Senate ĩtina wa ĩseso ya kũthũima ala mendekethetw'e kũtw'ĩka maminista silikalĩnĩ ya Kitui kũũngamw'a nĩ mbunge ya kaunti ĩsu. Director wa kĩsomo kaunti ya Masakũ Margaret Mwiringi kumbũla kana nĩmeyũmbanĩsye mĩtiani yonthe ĩla ĩkwĩkwa. Na imanyĩsyo nene kũthuthw'a syambĩĩsye kwĩyũmbanĩsya kĩsomo kya CBC kwĩ tene. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũtambany'e ĩmwe, nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na tũyambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũyumbe wa Kitui kya umĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai nĩweevĩta kũmũvindĩthya kya vinya minista wa ũtandĩthya Moses Kuria ethĩwa nũkũthi na mbee na kũsukumĩĩa wĩnzi wa makaa ma coal kĩsionĩ kya Mwii, o ta ũndũ ũnawetie kũya Kilifi kyumwanĩ kĩvĩtu. Kwĩanana na Nimrod Mbai nĩ kana we na atongoi onthe ma Kitui mayĩsa ĩtĩkĩla kũkũanĩw'a ũkwasĩ na walĩku o masyaĩĩsye. Aiweta ethĩwa silikalĩ ya katĩ nĩkwenda kũnengwa ũthei yĩnze makaa asu, no nginya yũke ĩkuĩte mbee wa trilioni 30 sya kũĩva ene itheka ila syĩ Mwii Basin mbee woo kũthama kuma ithekanĩ syoo na ila syĩ na makaa asu ma lato. Mwandĩki witũ Benjamin Mwaka nũkũelesya mbeange. Mũyumbe wa Kitui kya umĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai nĩwamũkany'a minista wa ũtandĩthya Moses Kuria oke kavola ĩũlũ wa mũsukumo ũla ũtongoesye wa kwambĩĩsya wĩnzi wa mavia ma coal kũya Mwii Basin, kĩlĩonĩ ũmbunge kĩu nĩ kauntinĩ ya Kitui. Andũ mekasembethw'e ta ate andũ ma Kenya, na ta matũũmata, nĩtũũmata. Na ũla ũkũvindĩsya tũiũmata, ethwa na ĩvinda yũmũ mũno. Na ngũone Moses Kuria, ndakatete ũvindĩĩsya kĩndũ kĩu ũneenea ta ĩla issue. Ethwa nĩ mũndũũme, nose helicopter, oke alandi mũtitũ aneenee ko. Ndaamini kĩla ũkwonea vau. Minista Kuria kyumwanĩ kĩvĩtu ekũya kĩsũanĩ nũnawetie silikalĩ nĩyĩendee ũminĩĩa mĩvango ya kwambĩĩsya makambuni ma wĩnzi na ũseũvyo wa malĩ kũndũ kĩvathũkany'o kwĩ vo Mwii Basin, Kitui. Mbai eweta Minista Moses Kuria nũkwatiwe nĩ mũtindo wa maũneeni ma kĩtaanĩ mate mekalĩle nthĩ, na ta atongoi ma Kitui mayĩsa ũmũnenga mwanya wa kwĩkĩa wia ene nthĩ na ene itheka ila syĩ Mwii Basin. A consult na atongoi ala angĩ. Nũndũ kĩĩ nĩ syĩndũ mbingĩ, ona syĩndũ sya GMO nĩtũnonie ũneena, na nĩnamba consult na andũ ala angĩ. Syĩndũ ii sya coal endie ũneena, twĩnamba ũneena nake, ndananeena na MP silingi syĩ katika area ya coal, ona ndaoka ku akethukĩĩsya andũ ũndũ makwasya, na akwasya nĩtũkwĩnza coal. No kwasya andũ meew'a waziri nĩwaisye nĩtũkwĩnza coal, manthĩ ũkwatwa nĩ wasiwasi, manthĩ ũvwavwana, makwona nĩmakũkĩlw'a. Ii avwavwanisye andũ ma Mwii Basin nũndũ wa kĩneene kyake ũkũneena atanambĩĩa kĩndũ vala kyaĩlĩte kwambĩĩwa. Ambĩĩe ũlĩsĩla mũtĩ mbongenĩ, valilwe ũlĩsĩlwa vala waĩlĩtwe. Kwĩanana na mũyumbe wa Kitui kya umĩlonĩ wa sua nĩ kana yĩĩ nĩ ĩtambya yĩngĩ ya silikalĩ nene ya kũtata kwenda kũmavena ene nthĩ ũthwii wa itheka syoo kwa thooa wa kũlekya nthĩ wa mavia aa ma coal, na ĩtina wa kĩĩ mayasya itheka syoo vate na vaita o na ũmwe. Yenzwa yonthe yuma 3.5 trillion. Yatwawa ndukanĩ, yuma 3.5 trillion. Ĩsu nĩ budget ya Kenya ya mwaka ũmwe. Na katika mbesa isu nĩsikwaĩlwa kambani ĩla ĩkwĩnzaa, kambani ya China ĩla ĩkwĩnzaa, ĩkua 2 trillion. Kwoou Kenya yatwiwa 1.5 trillion. No 1.5 trillion nĩ nusu ya budget ya Kenya ĩla ĩtũmĩaa kwa mwaka. Kenya ĩtũmĩaa 1.5 trillion kwa myei 6. Yu wĩmbĩa, yani mbesa Kenya ĩtũmĩaa vandũ va myei 6 situmwe andũ katika location 10, katika sub county itatũ, district itatũ, mokĩlw'e. Vau ũndũ kĩsa ũtw'ĩka kĩndũ kyu nĩ kĩseo. Nũndũ andũ aa mokĩlw'a, ona manengwa compensation, nĩmoyu thĩna kũla mothi. Vau ũndũ andũ mokĩlw'a maisha moo makekethwa me kawaida. Kwoou nĩ ũkwĩthĩa tũneeneaa 50 trillion, ona ndwĩthĩa ngũneena. Nũndũ nĩnĩsĩ Kenya nĩũkwata benefit nene, andũ maitũ nĩmeũkwata benefit nene, na vai na thĩna nĩtũkĩle, nũndũ ve na mbesa nzeo. Lakini tũkĩlw'a nĩ 1.5 trillion. Na yu ũkany'o ũũ nĩwaumw'a o ĩngĩ kwa ũtongoi wa kaunti ya Kitui ũtongoew'e nĩ Gavana Julius Makau Malombe ndakatate kwĩlikya ũneenany'anĩ wa wĩnzi wa mavia ma coal, ũneenany'a ũla kwĩanana na Mbai ũkũeta usũe ũseleke na kĩvindu kingĩ. Hapana, hii 1.5 trillion nĩ mbesa nini pyũ kwa kũnenga andũ ma Mwii Basin. 1.5 trillion nĩ tũvesa tũnini mũno kũkĩlya andũ ma Mwii Basin. Yu ũkethĩa tĩwa twĩ na 30 trillion siũtiwa Mwii Basin, yu no tũneenanie. Lakini 1.5 trillion, mbesa siũng'ewa nĩ mũndũ ũmwe kwa ĩtukũ, mũthũkũmi wa serikali akwĩng'ea na ĩtukũ ĩmwe, nĩsyo siũtumwa andũ makili maana mokĩla district itatũ, locations 10 sya andũ syũkĩlwe nũndũ wa tũvesa tũnyivĩtũ? Hapana. Na twakũlya gavana witũ, Gavana Malombe, nĩ gavana twendete, nĩ gavana mũthũkũmi, ndakatete kwĩtĩkĩla kũlikwa katika syĩndũ sya koo. Gavana tũnamũsakũie atũnenge masivitalĩ, atũnenge kĩw'ũ, atũtetheesye agriculture, syĩndũ ila devolved. Tĩnamũsakũa oke mĩũndanĩ itũ, okosya kana ĩna koo kenda athoosye. Kwoou akĩlĩla vau ngewanĩ ya koo, nĩtũkũanĩwa nake ona akethwa ena ĩvinda yũmũ katika kĩsio kya Moiko Basin. Nũndũ ĩsu tiyo mandate yake. Vai mandate ya kwĩnza koo katika wĩa wa gavana. So gavana na deal na syĩndũ ila syake, na twĩthwa na issue nake nĩtũmũkwata kw'oko. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Amũika kuma kĩsionĩ kya Mwingi nĩmaleana na mũtalatala ũla ũndakiw'e mbungenĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩ mũtongoi wa ala anini Alex Nganga wa kũũngamya ĩseso ya kũthũima ala mendekethetw'e kũtw'ĩka maminista ma mĩvĩa kĩvathũkany'o ungu wa silikalĩ ya Gavana Julius Malombe. Maineena mũsyĩnĩ wa Mwingi matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Anton Mwendwa, nĩmaweta kana yĩĩ nĩ ĩtambya ya kwenda kwonzya silikalĩ ya Kitui na kũselesya maendeeo kwa mwene nthĩ vala matĩsye kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo nginya mbungenĩ ĩsu ya Kitui nginya spika wayo etĩkĩle ĩseso yĩu yĩendeeye. Lina Mũsangi na livoti ĩĩ. Ĩtina wa memba wa mbunge ya Kitui kuma wodinĩ ya Mĩambanĩ, na ũla nĩwe mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ĩĩ, Alex Nganga, kũthakya mũtalatala mbungenĩ ĩĩ wa kũũngamya kũthũngũlũlwa kwa maminista ala molotetwe nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Makau Malombe. Mũtalatala ũla ũeleetye kana ngavana nĩwaendie ũvathũkanu na mwĩao wa silikalĩ sya kaunti wa aĩlĩte kwolota maminista mbee wa mĩthenya 21 kũthela ĩtina wa amemba ma mbunge ya Kitui kũĩthw'a kĩthitũ. More than 21 days from the day the county assembly was sworn in. Mr. Speaker, sir, the provisions of section 42(2) of the County Government Act are couched on mandatory terms, and therefore the County Executive Committee member should have been constituted within the stipulated timeline. Ĩseso ĩla ĩnavanĩwe kũtwaĩswa kwĩ ĩyoo yĩu, amwe ma amũika ma Mwingi nĩmeyumĩlye kũumanĩa kĩko kĩĩ, maweta kana nĩ nzĩa ĩmwe ya kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi wa ngavana kwĩ ekali ma kaunti ĩĩ. Kwĩthĩa thĩna ũla tũthĩna Kitui suo nĩ serikali ya Ngilu na Nganga nĩmo managĩsaa serikali yitũ ya Kitui. Na ĩsu nĩ sabotage, kana maikwenda ngavana athũkũmaa ũmũkinyĩte kisando. Andũ ma Kitui mena wĩkwatyo mwingĩ kwa ngavana Malombe. Ithyĩ ta mayuthi ma Kitui, tũũngamĩte na ĩvĩndĩ ya mũongo, tũkwate ngavana witũ kw'oko atũthũkũme. Matongoesyo nĩ ndongoi ya mũika kĩsionĩ kĩĩ, Anthony Mwendwa, nĩmaleana na mũswada ũũ wa kũelesya kana ĩĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũtambaĩkya ũthũkũmi wa ngavana Malombe. Ĩngĩ nĩwakũlya spika wa kaunti ĩĩ ethwe e ngũnũ nĩ kenda ndakatũmĩke naĩ na kũtuma ekali ma kaunti ya Kitui matakwata maendeeo kuma kwĩ serikali ĩĩ, kumana na ũtw'ĩo wake wa kana akaumya mwamũlo wa mũtalatala ũũ matukũ 7 mwei twendete. Going forward, ethĩa kwĩka consultations nĩ kana ndakese kũtũmĩka naĩ na atũmwe na andũ angĩ manange ũthũkũmi wa ngavana Malombe. Nũndũ ruling ya kĩnengo ya ĩyoo, kana akanengane ruling yake matukũ 7 mwei wa 12, nĩtwĩsĩ kana matukũ 7 mwei wa 12 nĩw'o County Assembly ya Kitui makathi recess. Na mathi recess makasyoka taliki 14 mwei wa kelĩ. Kĩla kĩũmaanisha mĩei ĩsu yonthe vai kĩndũ kĩkethĩa kĩendee Kitui. Na makaũka mambĩĩe kũ blame ngavana, masye ngavana nĩ slow, ngavana ndothũkũmaa, lakini nĩmo makinyĩte ngavana witũ kisando. Twĩkũlya twasye ngavana witũ nanengwe support na ma MCA mongame na ĩvĩndĩ ya mũongo masye kana nĩmakwete ngavana kw'oko na maolenea na schemes isu sya kũ derail development katika kaunti ya Kitui. Ũndũ ngavana Malombe vai mũndũ ũtesĩ kana nĩ mũthũkũmi. O ta ũu nĩwaelesya kana ethĩwa spika wa kaunti ĩĩ ndeleelya mũsũa ũũ, amũika aa nĩmolasimĩka kũtwaĩĩsya maandamano mbaka myakonĩ ya mbunge ĩĩ mũvaka ĩla maminista aa makavĩtĩthw'a. Kĩla tũkwona motive ĩla ĩvo nĩ kana nũndũ ve supplementary budget ĩla ĩneekiwe nĩ ĩla cabinet ĩna ya Ngilu, menda kwĩka sabotage nĩ kana wĩse kwĩthĩa yavĩtĩthw'a nĩ mbunge, mbesa isu syũkokomitwa na athũkũmi ala manaĩ ma Ngilu na ma CEO ala manaĩ ma Ngilu, nĩ kana wĩse kwĩthĩa syeva ona pending bills ila syĩna sya serikali ya Ngilu ila sitanesikie na athũkũma wĩa mwaũ. Ayuthi ma Larger Mwingi na ndĩ ta chairman woo, nĩtwaleana na mũvango ũsu na tũkwasya Ethĩa speaker ndethĩa na ruling ĩngĩ, nĩtũkwĩkĩa maandamano, tũthi County Assembly ya Kitui, twĩkĩe maandamano vu ovisinĩ mpaka yĩla Malombe ũkanengwa CEC nominees syake nĩ kana ese kwĩthĩa nĩwathũkũma. Nĩ ndeto ila syakwatwa mbau nĩ amũika enzake, vala maelesya kana ngavana aĩle kũnengwa mwanya wa kũthũkũma ene nthĩ nĩ kenda kaunti ĩĩ ĩvikĩe kũsonga na mbee. Malombe nanengwa ĩvinda yaanu ethĩle nũtonya ũthũkũma ene nthĩ ma Kitui, amathũkũme nesa nĩ kana kwĩkwe maendeeo. Andũ maumĩte Kitui ala manapulĩte ala Malombe ũnasakũĩte. Yu nĩtũkũlya ma MCA aa maitũ kana County Assembly ya Kitui mavĩtũkĩthye kwa mĩtũkĩ ma CEC asu nĩ kenda wĩthĩe nĩtwathũkũmwa. Nĩwaĩlĩte kwĩthĩa ena independent mind, neke kũtũmĩka nĩ andũ angĩ, forces ingĩ sikuma kũũla ĩtina, aitavw'a ũla ũndũ waĩlĩte kwasya. Ne make decisions syake mwene, na kwĩthĩa e strong, na twenda ũcondemn kĩndũ kĩu with the strongest terms possible, kana mswada ũsu ũnatwaiwe mbungenĩ wa kũũngamya vetting ya CECs nĩwaĩlĩte kũvutilwa mbali na ma CECs maitũ movĩtũkĩthw'a nĩ kana wĩa wendee. Kuma vaa Mwingi kauntinĩ ya Kitui, ngũripotera Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Director wa maũndũ ma kĩsomo kauntinĩ ya Masakũ Mwandu, Margaret Mwirigi, nĩwaumbũla kana mũvĩa wa kĩsomo nũyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana mĩtiani ya mũthya ya amanyĩw'a ma grade ya thanthatũ na KCPE ĩla ĩvanĩĩwe kwambĩĩa kyumwa tũendete na wa KCSE ũla ũendeete kwa oyu nĩyeekwa ũndũ vaĩlĩte. Mwakanĩ ũũ, kaunti ya Masakũ amanyĩw'a ala mekwaĩlĩla mũtiani wa grade ya thanthatũ KPSEA nĩ mbee wa 36,000, KCPE mbee wa 40,300, na KCSE mbee wa 30,400. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Aineena na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, ovisa mũnene wa mũvĩa wa kĩsomo, Margaret Mwirigi, nĩwaelesya kana mawalany'o onthe ma kwĩyũmbanĩsya mũtiani wa KCPE, KCSE, o ũndũ ũmwe na KPSEA, aa kauntinĩ ya Masakũ nĩmatwaĩwe ũndũ vaĩlĩte. And being the County Director of Education in Machakos, we are approaching the examination period, although the elective subjects in KCSE are already ongoing. However, for KCPE and KPSEA, we shall start on Monday. At the sub-county level, we have also arranged for transportation of the exams, both to and from the container, and all the transport facilities are available, and where there are challenges, we are there, we are ready to support. Nthĩnĩ wa mwaka ũũ, ituo sya kwĩkĩa mũtiani nthĩnĩ wa sub-kauntinĩ syonthe syĩ kenda yĩvo Kathiani, Kangundo, Athi River, Matungulu, Mwala, Kalama, Masinga, Yatta, o ũndũ ũmwe na Masakũ, syĩthĩwa siilyĩ ta ũũ, vala ituo sya kwĩkĩa mũtiani wa grade 6 nĩ 1,221, vala namo ma KCPE nĩ 1,071, vala namo ma KCSE 445. Naw'o ũtalo wa amanyĩw'a mekwĩkalĩla mĩtiani ĩno ma grade 6, imwana syĩthĩwa syĩ 18,385, namo eĩtu me 17,664, ũtalo w'onthe ndũka 36,049, vala nthĩnĩ wa mũtiani wa KCPE, nasyo imwana syĩkwĩthĩwa syĩ 20,364, namo eĩtu mekwĩthĩwa me 20,033, ũtalo w'onthe ndũka 40,397, naw'o mũtiani wa sukulu sya sekondalĩ kana KCSE, imwana syĩthĩwa syĩ 14,745, namo eĩtu me 15,707, ũtalo ũũ w'onthe ndũka 30,452. The candidature in KPSEA, or the grade 6 candidates, we have 18,385 boys, 17,664 girls, a total of 36,049. For the candidature in KCPE, we have 20,364 boys and 20,033 girls, a total of 40,397 candidates for KCPE in Machakos County. Boys that are going to sit for KCSE are 14,745 and girls are 15,707 girls. A total of 30,452. Ĩngĩ, director wa maũndũ ma kĩsomo vaa kauntinĩ ya Masakũ, Margaret Mwirigi, nĩwaelesya kana andũ aima ala mekwĩtha mayĩka mũtiani ũũ, aũme meethĩwa me 61, namo aka me 61, onthe mayũka 122, vala yu mĩtiani ĩsu ĩkwĩkwatĩwa kwambĩĩsya kyumwanĩ tũendete. Kũililikana kana mĩtiani ĩmwe ya masomo ma KCSE nĩyambĩĩisye. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa ovisinĩ wa maũndũ ma kĩsomo ũla wĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kwĩyũmbanĩsya mũtiani kana sitting rehearsal kwa sukulu sya mũsingi nthĩnĩ wa ndambũka masukulunĩ kauta nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ na kya Kangundo. Aingĩ ma ala meĩka mĩtiani ĩĩ na mũno ma kĩlasi kya grade ya thanthatũ nĩmaelesya kana nĩmeyũmbanĩtye nesa kwĩthĩwa nĩ ĩvinda ya mbee vyũ kwĩka mũtiani ũũ wa KPSEA ungu wa walany'o wa CBC. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ anene ma sukulu sya mũsingi KEPSHA Kangundo, John Ndambuki, nĩwaweta kana no nginya alimũ maikethĩwe kĩtumi kya kũete ũkengani nthĩnĩ wa mĩtiani ĩno isionĩ syonthe sya nthĩ ya Kenya. Ĩngĩ aikũlya asyai maiketĩkĩle kũvũvũanw'a nĩ maũndũ ma mĩtandaonĩ na kwosa maũtũmani ala matonya umĩla kũkonya mĩtiani mĩnene. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, masukulunĩ kĩvathũkany'o ma nthĩ ĩno ya Kenya, amanyĩw'a ala mekwĩka mũtiani wa nyanya na wa kĩlasi kya thanthatũ nthĩnĩ wa kyumwanĩ kyũkĩte nĩmethĩwa na mayũmbanĩsyo ma mũthya. Na nthĩnĩ wa isio sya Kangundo na Matũngũlũ, ĩseso yĩĩ nĩyatwaĩwe nesa, na kĩla kyaĩkĩĩthw'a nĩ amwe ma alimũ ma masukulu. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ anene ma sukulu sya mũsingi nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo, na ĩngĩ ũla nĩ mwalimũ mũnene nthĩnĩ wa sukulu wa Kĩthima wa mũsingi, nĩweethĩwa aikũlya asyai kwĩsũvĩana na maũndũ ala matonya ũvĩngĩĩsa amanyĩw'a, na mũno mũno maũndũ ma mĩtandaonĩ kana mathangũ ala matonya kumĩla ĩvindanĩ yĩĩ ya mĩtiani. Wakati wa teknolojia, unaweza ona kwa simu kuna makaratasi inapita hapo, unaambiwa hii ndio makaratasi ya KCPE, hii ndio karatasi ya KPSEA, hiyo ndio karatasi ya KCSE. Kulingana na ile assurance tulipewa na CS wetu wa Ministry of Education, hakuna leakage ambayo imefanyika katika mtihani wetu. Kwĩanana na amwe ma amanyĩw'a ala mekwĩthĩwa maikalĩla mĩtiani nĩmeyũmbanĩtye nesa kwĩka mĩtiani ĩno na kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo mũnene wa kwĩka nesa nthĩnĩ wa mĩtiani ĩno kwĩanĩsya ndoto syoo. To our teachers, to our parents, more so our parents, thank you for the chance you have given us. Thank you for the fees you have provided for our teachers. Thank you for the good work that you have given unto us. Okay, so I'm expecting 400 marks and above from my KCPE. As today, we are prepared, very prepared for the KCPE, and we are glad that you have come here to our school. As you can see, we are very prepared, and we are not panicking, and we believe that we can do it, and we believe that you are going to pass. Ve na amanyĩw'a ala mekwĩthĩwa mayĩka mĩtiani kĩlasinĩ kya thanthatũ kana grade 6 na kũkĩlanĩlya nthĩnĩ wa junior secondary, nĩvatonyeka aingĩ moo makethĩwa na wia kana nzika. Na yu mwalimũ John Ndambuki nĩweethĩwa aimakũlya asyai o vamwe na alimũ kũĩkĩĩthya kana nĩmavetea amanyĩw'a wia kavindanĩ kala meĩka mĩtiani. I am a candidate. I want to talk that when we go to secondary, we will be bold. As we talk, we say that we want to stay in our school. Quite excited because I'm going to junior secondary. We are doing our KPSEA and I'm fully prepared, and I hope I get exceeding expectation because that's what my target. Kĩla mwalimũ wĩthĩwa aileana nakyo mũno na kumya ũkany'o nĩ kwĩ asyai na amanyĩw'a kwa ũthea nthĩnĩ wa maũndũ ma ũkengani ĩvindanĩ ya mũtiani, na kĩla waweta ta kĩndũ kyaĩle ũkunĩkĩlwa mũno nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya, yĩla amanyĩw'a mekwĩthĩwa maĩka mĩtiani kyumwanĩ kyũkĩte. Kwa hivyo ningeomba watoto wote waachiliwe wafanye mtihani, isiwe ni kama mambo ya leakage. Tunataka kusikia mambo ya leakage katika sub-county yetu ya Kangundo, na sio sub-county ya Kangundo, Kenya yote. Watoto wote waachiliwe wafanye mtihani in a free atmosphere. O ta ũu ĩngĩ, asyai nĩmakũlw'a maikavũvũany'e amanyĩw'a kavindanĩ kala meĩka mĩtiani na kũmanenge mawatho kana kũmakũlya kwĩka maũndũ ala matatonyeka, na kũĩkĩĩthya kana mena ĩvinda ĩseo ya kwĩka mĩtiani na kũkwata kĩla methĩĩtwe maisoma nthĩnĩ wa ĩvinda ĩvĩtu. Kwa asyai ala mena syana ila syĩka mũtiani, maikavũvũany'e syana, na kũinenga marks, kũsia ikwate marks ala itavikĩa. Kĩla kana ve vala Ngai wavangĩle kekwataa, na ve kala kasomete kakavika. To the parents, we want to request them to continue praying for our children so that as they sit their exam, there could be no any external pressure or any external disturbance. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boni Mũtĩsya nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ kwa amanyĩw'a ala meĩka mĩtiani twĩmendea kwĩka nesa. Twamba ũthyũmũa vanini tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matilikũ. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu, na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333, kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya. Amanyĩw'a ma mbee ma mũtalatala mweũ wa kĩsomo kya CBC mayĩkwatĩw'a kwĩyũnga na imanyĩsyo sya ĩũlũ mwakanĩ wa 2029. Ũtongoi wa imanyĩsyo ii nĩwendeka kũendeea kwĩka mawalany'o ma kwĩana kwĩkĩĩthya nĩwakumbatĩlya kĩsomo kya amanyĩw'a aa. Nĩ ũkũlyo ũla waumw'a nĩ mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa kĩsomo kya imanyĩsyo sya ĩũlũ, Frederick Ndambuki, ũla aineena kavindanĩ ka kwĩkĩwa ngovia ya kũmina masomo kwa amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kya Lukenya University. Waweta mawalany'o aa nĩmeũtetheesya vanene kwaĩlya kĩsomo kĩĩ kya CBC. Ken Mũlinge ena livoti ĩĩ. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya kũmekĩa ngovia amanyĩw'a ma sukulu ũũ wa Lukenya University, ũvonge wa Mũtitũ wa Ndini, kaũntĩnĩ ya Makueni, vala mũandĩki ũũ mũũngamĩi mũvĩanĩ wa kĩsomo kya ĩũlũ Frederick Ndambuki wenda imanyĩsyo sya ĩũlũ sya vaa Kenya kũendeea kwĩkĩa malony'o ma kũkumbatĩlya amanyĩw'a ala me ungu wa mũtalatala mweũ wa kĩsomo wa CBC. Amanyĩw'a ala mekwĩthĩwa mayĩyũnga na imanyĩsyo ii kwambĩĩsya mwakanĩ wa 2029. Katĩ wa malony'o aa me kũvĩndũa kwa masomo ala amanyĩw'a methĩĩtwe maikwata imanyĩsyonĩ ii ungu wa walany'o mũkũũ wa kĩsomo wa 844. Of universities to tailor-make their structures, processes, and programs as they prepare to receive our first cohort of CBC students in the year 2029. Learners will be enrolled in specialized fields in the university after pursuing different pathways in senior secondary schools. This indeed calls for improved infrastructure development, revised courses and staffing. I call upon the universities to put in place strategies for reviewing the existing curricula. Imanyĩsyo ii o ĩngĩ yendeka kwĩkĩa mũsitalĩnĩ wa mbee masomo ma kwĩka ũkunĩkĩli ũndũ wa kũkitana na kũkita ũmũkũli vaa Kenya na nthĩ yonthe kya ũvĩndũku wa nzeve. Vala ĩweta silikalĩ ta yĩyumĩte kũkwata mbau maũkunĩkĩli aa Ndambuki waweta yĩ ta ĩkwĩthĩwa ĩtambya nene kaũnĩ wa kũkitana na nzaa vaa Kenya. The best way to go is to be innovative, do a lot of research, and come up with the best in terms of the kind of crops which can be able to do better than what we have currently. Today, food matters are key and are a priority to our new government. And therefore, if we can take a niche on this particular aspect, then we can be able to be very competitive today, nationally and also within the region. Mwene kĩvĩla wa nzama nene ya ũngamĩi wa sukulu ũũ wa Lukenya University na ũla ĩngĩ ũnatwĩe e seneta mwolote, Sylvia Kasanga, nake weta kĩmanyĩsyo kĩĩ ta kĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kaũnĩ ũũ wa kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Focus yitũ ta university nĩ kũsisya maũndũ aa ma climate change na food sustainability, ũndũ tũtonya kwĩtethya ta nthĩ kwavikĩa maũndũnĩ ma lĩu, nũndũ nĩtũkwona kwĩna thĩna mwingĩ mũno, na ũpungufu wa hewa ũyũ tũkwona nĩw'o ũkũete thĩna wa lĩu. Kwoou nĩtwenda syana sitũ siisoma, wĩthĩe nĩmakwata ĩla knowledge na skill set ĩtonya ũtetheesya nthĩ ĩno yitũ kwavikĩa maũndũ ma climate change na maũndũ ma lĩu, wĩthĩe nĩmatũtethya ta kĩmũndũ na nĩmo leaders maitũ ma ũnĩ. Amanyĩw'a 358 nĩmo mekĩwa ngovia ya kũmina kĩsomo kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kya Lukenya University. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Makueni. Twĩ maũndũnĩ ma kĩsomo, nĩ kana ene sukulu sya kĩene kana private schools kaunti ya Makueni imemyenda silikalĩ kwĩsĩla mũveanĩ wa kĩsomo ĩkonie ene ianda onthe nthĩnĩ wa kũĩkĩĩthya walany'o mweũ wa kĩsomo, CBC, ũla ũendee na kwĩkĩwa moalyũku nĩwaĩla. Maineena kyathĩnĩ kya mboya kwa amanyĩw'a ala mekwĩka mũtiani sukulunĩ wa mũsingi wa Ngogeta, matongoew'e nĩ Mũwandu Anastasia Muli, nĩmaweta kana sukulu ithi sya kĩene syĩthĩĩtwe iivathũlwa mũno nĩ silikalĩ maũndũnĩ ma kĩsomo kĩĩ kya CBC. Penina Nthenge ena livoti ĩĩ. Ene sukulu sya kĩene kaunti ya Makueni nĩmamyenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo yĩ ngwatanĩo na ene ianda onthe kũĩkĩĩthya walany'o mweũ wa kĩsomo wa CBC na ũla ũvanĩĩwe kwĩkwa mawalyũku nĩwaĩla. Tunaomba wazazi wasichanganyikiwe wa kipindi hiki na wakati kama huu. Naamini watoto hao watabaki kuwa primary, wale watawezeshwa kubaki primary, zile shule ambazo zitakuwa zimejisajili na zimekubaliwa na serikali, na wasiogope. Maana primary hao walimu ndio wamekuwa na hao watoto, wamewafunza, wanaelewa vizuri umri wao. Pia kwenda secondary school imekuwa ni changamoto na imekuwa ni challenge. Hata walimu wa secondary wanaogopa wataanza wapi, lakini sisi vile wametufunza, huo muda wote tumekuwa nao, tuko tayari na tutaendelea nao. Bora tu serikali itusupport, kwa sababu kuna challenge zake ambazo zinakuja na hii CBC. Maineena kavindanĩ kala meevikĩte kyathĩnĩ kya ũvoyea amanyĩw'a sukulunĩ wa mũsingi wa Ngogeta matongoew'e nĩ Anastasia Mũsili, meweta kana kwa ĩvinda yĩasa nĩmethĩĩtwe maivathũlwa na mũno ĩsesonĩ ya kũnyaĩĩkw'a kwa syĩndũ sya vata sya kĩsomo, na vala mavetangĩa asyai wia kavindanĩ kaa amanyĩw'a ma kĩlasi kya thanthatũ mavanĩĩwe kwĩka mũtiani wa mũthya kyumwanĩ kyũkĩte na kũlika sukulu sya junior secondary. Sisi kama private schools, tunaomba serikali itusaidie na vifaa. Kwa mfano, vitabu. Vitabu vimekuwa havipatikani kwa bookshops. Wale wa shule za msingi za serikali wanapewa, wale wa private tunaambia wazazi wanunue, lakini kupata hivyo vitabu ni vingumu. Kwa hivyo tukipata vitabu na hizo designs, curriculum designs, all materials, kama watatusaidia na materials, tutakuwa sawa. Penina Nthenge, Vilingi wa Maũvoo. Ve na vata mũnene wa ene nthĩ kwĩyumĩlasya kũthũimwa maũwau kĩvathũkany'o na kũkwata maũtao ma maũndũ ma ũiiti na mĩĩle nĩ kana methĩwe na ũima mwaĩlu wa mwĩĩ kwa kũkwata ũiiti ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte kethĩwa nĩmakwatĩkana na ũwau. mĩĩnĩ yoo. Ũu nĩ kwĩanana na mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kya maũndũ ma ũiiti KMTC ũvonge wa Masakũ, Matthew Kiptugo, ũla waneena kavindanĩ kala wambĩĩsya walany'o wa kũthũima na kũnengane ũtao kwa ene nthĩ kĩwanzanĩ kya kũthyũmũa ene nthĩ kya Mulu Mũtĩsya vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mwongela ena maũvoo aa. Mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kĩĩ kya KMTC Machakos, Matthew Kiptugo, ndaneena ĩvindanĩ yĩla avika kũkũsĩĩa kũendeewa kwa ĩseso yĩĩ ya ũnengane ũtao, ithimi, o ũndũ ũmwe na ũthuthyo kwa ene nthĩ. Nĩwaelesya kana kĩeleelo kĩnene kya ĩseso yĩĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmethĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ, na ĩngĩ kũkũlya asyai na amanyĩw'a ala mena wendi wa ũsomea maũndũ ma ũiiti kũlika imanyĩsyonĩ ta ithi sya KMTC nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyeethĩwa na matakĩtalĩ ma kwĩana na andũ angĩ mena ũtũĩka ũũkonia ũiiti. Na kusudi letu ni ku-interact na wananchi, kuweza kuwaeleza courses ambazo tunapeana pale kwa chuo chetu, na pia kuwapatia mawaidha this 2022, na tutakuwa tukiendelea kila mwaka kuhamasisha wananchi kuhusu courses zetu, kuwahamasisha pia kuhusu their health na kuwapatia mawaidha ya jinsi wanavyoweza kutunza afya yao. Ĩngĩ ndakũlya ene nthĩ kwĩyumĩlasya kwa wingĩ kũthimwa maũwau mbee wa matanamba ũmavinyĩĩa. Ndaelesya kana nĩvatonyeka andũ ala akũũ me isionĩ makethĩwa maendee na ũvinyĩĩwa nĩ maũwau, aingĩ moo mate na ũtonyi wa kũvika masivitalĩnĩ. Na kuna vile watu wakihamasishwa wanaweza epuka ama wapunguze chances ya kupata nini? Hayo magonjwa. Kwa mfano, wale ambao wanatumia tobacco. Tobacco, according to WHO, ndio ina contribute 8 million. Wale ambao wanagonjeka ni kwa sababu wanatumia nini? Tobacco. Alafu, lifestyle eating, jinsi ambavyo watu wanakula. What kind of diet are people taking? Kuna unhealthy diets. So tunawaambia wananchi, fanya hivi, avoid hii, achana na sigara, punguza pombe, kula vizuri, tembea, damu ikimbie vizuri kwenye mwili. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ ala mate mavitha ũtanu woo, maikathĩĩa mũno ĩtambya yĩĩ ya kĩmanyĩsyo kĩĩ kya KMTC Machakos, vala aingĩ mendaa ngwatanĩo ingĩ ite sya kĩsilikalĩ, o ũndũ ũmwe na mĩvĩa ya ũiiti ya silikalĩ, kũĩkĩĩthya kana nĩmoosa ngelekany'o ĩno na kũthengeesya ũiiti isionĩ sya ndũanĩ. Na vata andũ makethaa na ũiiti too, silikalĩ ĩkatũetea ũiiti too, ĩkatũiita, ũkethĩa ĩngĩ twaemeiwe mĩsyĩ. Yu taitũ twaemiwe ndakĩtalĩ nikomete, yu ũmũnthĩ ũnona nũketha. Andũ ala akũũ twĩ na thĩna mwingĩ mũno. Nĩ twĩ na wamba tu ĩtũũiitwa, saa ingĩ twaĩ sivitalĩ kũi ndawa. Na wanewa ndawa ndwĩ kĩndũ ũya wĩ na nzaa. Kwoou ndawa isu syo siũtũvinyĩĩa. Ni kitu mzuri ya kuendelea kufanya. Kwanza, mimi sikuwa najua mambo ya maji. Nilikuwa nakunywa kama glasi moja siku mzima. Alafu kama ni mayai, nilikuwa nakula kama mayai sita kwa wiki. So nikaambiwa niwe nakula mbili tu, nisipite hapo. Yu ene nthĩ mbee wa 250 nĩmeetha maitetheka na ĩseso yĩĩ ĩla yĩtwaĩaw'a kĩla mwaka nĩ kĩmanyĩsyo kĩĩ kya KMTC Machakos. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Mulu Mũtĩsya kĩla kĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Memba wa mbunge ya Kitui kuma wodinĩ ya Nguni, Jeremiah Musee Mutua, nĩwaweta nĩ mbanga nene kwa ekali ma isio sya Nguni na Mwingĩ kwa ũnene, ala meũtũmĩa lelũ wa Nguni kũthi Nũũ na ũla wĩsĩlĩte kĩaonĩ kya ũsĩ wa Enziũ, vala wamyenda silikalĩ nene kũsũngĩa ĩkũlyo ya nĩkĩ kĩao kya ũsĩ ũsu wa Enziũ kĩtaavikĩĩa kũthela ona ĩtina wa ndongoi kwathana kwaka kĩao kĩu kwa mĩtũkĩ nĩ kana kũsiĩĩa mbanga ĩngĩ ta ĩla yakũsĩĩwa mwakanĩ mũvĩtu. Mutua aneena na Mũtongoi TV kana aineena na Mũtongoi TV nza wa mbunge ya Kitui nĩwatũla mũtĩ contractor ũla ũnengetwe kandalasi ya waki wa kĩao kĩu kwa kũtwaĩĩsya ĩseso yĩu kavola, kĩndũ kĩla kĩendee na kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ mũnene ĩvindanĩ yĩĩ mbua yĩendee na kua. Onesmus Kyalo ena maũvoo mbeange. MCA wa ward ya Nguni Jeremia Mutua nĩwamenda atongoi kuma vaa kauntinĩ ya Kitui kumya ũtalo wa nĩkĩ kĩao kya ũsĩ wa Enziũ na kĩla kĩthĩĩtwe kĩ mũisyo mũnene kwa ene nthĩ na angĩ kwasya mathayũ kĩaonĩ kĩu kĩtaathela ĩtina wa kũvathĩwa mbesa nĩ silikalĩ nene kyakwa kwa mĩtũkĩ kwĩ mwakanĩ mũthelu ĩtina wa mbasi wa sukulu wa Mwingĩ Seminary kũsovoka kĩaonĩ kĩu na kũaa andũ mbee wa 30. Jeremia, na ũla eneena na Mũtongoi TV nza wa myako ya mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩwaweta yu nĩ mbanga nene ĩla ĩkũnwĩe ene nthĩ ala matũmĩaa lelũ wa Nguni na Nũũ kwĩsĩla kĩaonĩ kĩĩ, vala ũkũweta contractor ũla ũnengetwe kandarasi ya waki wa kĩao kĩĩ yu nĩ mwaka ũmwe aendeesye waki wa kĩao kĩĩ, na ndaaĩsa kũmina na wĩa wake ndũvikĩte kĩwango kya kwoneka. Kũhusiana na kĩao kĩĩ kitũ kya Enziu, vala lelũ wa kuma Nguni kũthi Nũũ wĩsĩlĩte, Mheshimiwa Gideon wa Mũliungi, MP witũ ũla tũmwendete, me na Kalonzo wa Musyoka na athũkũmi angĩ na ndongoi mbingĩ nĩsyookie ũsĩnĩ wa Enziu ĩla walikie mbasi ya sukulu ĩkuĩte andũ me kanisa menene Nũũ, na andũ maingĩ nĩmakwie. Na contractor anengwa wĩa, ewa nĩanzĩe wĩa wa kwaka ũsĩ ũsu, kĩao kĩu kya Enziu. Kuma ĩla contractor wanengiwe wĩa, wĩa ũsu ndwathela na ndwavikĩa kĩwango ũtanya kwona metho. Jeremia ĩweta waki wa kĩao kĩĩ ũtwaĩĩsw'e mbola na kũsukumĩa kũtũmĩa ilovia sya mwene nthĩ naĩ, vala ũkũweta ĩtina wa mbua kua na ũsĩ ũkũlika kĩw'ũ, yu mawĩa amwe ala maendee kĩaonĩ kĩĩ nĩmatũngiwe na ĩtina na mbua kwananga syĩndũ imwe na ila inatũmĩkaa nthĩnĩ wa waki wa kĩao kĩĩ. Oyu tũneena, nĩnesĩlaa vu nendete kyathĩnĩ Kĩangũ, ngũthi Mathiakanĩ, ngũthi Kamũtiũ, na ngwĩthĩa contractor endee kũthũkũma vu ũsĩnĩ wa Enziu. Na tũmũkũlya, we nĩwĩsĩ Enziu nũũ ĩla kĩw'ũ kyoka? Ũkwĩthĩa ndakwatĩĩe. Oyu tũneena mbua nĩnũie, na Enziu nĩwetie kĩw'ũ. Ala maima meekĩtwe pillars nĩmaindiwe. Mũthanga ũla woombĩtwe ũtee wa ũsĩ, ngalĩko ĩya na ngalĩko ĩngĩ, w'onthe ũnakuiwe nĩ kĩw'ũ watwawa. Now, yu ta MCA wa Nguni, nyie nĩngwĩw'a nĩ na tahadhari, na ngwĩw'a nĩ na wia mwingĩ kana nĩndanya kũsya andũ makwa ma Nguni ala makĩlĩlaa vau, maumĩte Nguni town, moothi Kĩangũ, moothi Mathiakanĩ, moothi o na Kamũtiũ, na area ila ingĩ sya Nguni. Ĩngĩ, MCA ũũ nĩwenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui vamwe na ĩla nene kwĩkala nthĩ vamwe na contractor ũla ũnengetwe kandarasi ya kwaka kĩao kĩĩ, nĩ kenda kũnengane mĩtalatala ya mĩtũkĩ ũndũ ũkũmina kĩao kĩĩ, nĩ kenda mbanga ĩla ĩkũnwĩe metho ekali ma Nguni na Nũũ ĩmathonoke. Ndikwenda ta mũtongoi ngavikie kũsya andũ angĩ mathayũ moo. Kũu nenda ũkũlya serikali, the national government and the county government, makũlye contractor, to expect contract ĩno ĩthele ndĩ, nĩ kana andũ makwĩthĩ nĩmakwata kyaũ. Mbua ĩyo ũndũ ĩendee kua nũũ ĩkwananga, o na we ũla woo manavikie kũthũkũma. Ana twamũtavisye, Enziu ti ũsĩ wa kũvũĩa ngũĩ. Enziu ti ũsĩ wa kufanyia mchezo. Nĩ ũnengwe wĩa na ũthũkũma wĩthĩe wavika vandũ kĩw'ũ kyoka kĩkua. Kĩw'ũ kĩla kĩũkie kĩambĩĩe kwĩkĩa asara. Na oyu o tũendee, asara ĩngĩ nĩkũlika. Na tũkwa nzĩa ingĩ, square number one. Kĩao kĩĩ kya ũsĩ wa Enziu kĩthĩĩtwe kĩikua ene nthĩ ĩla mbua yamina na kua, na ĩvindanĩ mbua yĩendee na kua nĩ mũisyo mũnene kwa ene nthĩ. Na tũikwenda politician manzĩa kũtũmĩa ũsĩ ũũ wa Enziu kĩla ĩvinda yonthe tweethĩwa na ũsakũani wa kura, we nĩwe motũmĩa kũmantha kura. Twenda wĩoo contractor athũkũme once and for all. We want to see this project put to completion. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngwatanĩo ya Azimio OKA nĩyeevĩta kũendeea kũtetea Akenya maũndũnĩ makonetye mwĩana wa kĩdemokrasia na kũseseea katiba ka nthĩ ya Kenya. Ũu waumbũlwa ĩtina wa kĩkalo kĩla kyaete vamwe magavana na anini moo ala masakũĩtwe ungu wa ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio OKA, na vala maweta kana nĩmekũtetea silikalĩ sya mĩtiũũko ũndũ vaĩlĩte na kũthũkũma Akenya na kĩthito. Ĩngĩ, ngwatanĩo ĩĩ nĩyaweta kana magavana moo nĩmeĩthĩwa maikwatĩanĩa na ayumbe ala angĩ anyuve mevo ma MCA na ayumbe ma mbunge ya katĩ kũĩkĩĩthya kana manifesto ya Azimio nĩyanĩĩw'a kauntinĩ syoo. At the conclusion of the meeting, we resolved as follows. One, we will continue to champion the causes of the people of Kenya and demonstrate our commitment to safeguarding the constitution, democracy, and the rule of law. Two, we commit to our constitutional mandate of serving the people in our respective counties. In pursuit thereof, we shall engage the national government based on mutual consultation and cooperation for the benefit of our people within the framework of the principles of the two governments being distinct and interdependent. Three, the Kenya Kwanza regime may have the appearance of legality, but does not, I repeat, not have the legitimacy from the people. Remind the people of Kenya that slavery may have been legal in some jurisdictions, but remained repugnant to morality and justice. Colonialism may have been covered by the veneer of legality, but was morally decadent and unjust. Three, four. Similarly, rigging of elections may have been clothed with the cloth of legality, but it remains illegitimate and repugnant to justice. Our quest for electoral justice continues, and we will never allow the rigging of elections to become a new normal in our country. Notice and condemn in the strongest term possible the revenge mission the regime has embarked on against conscientious commissioners of the IEBC, who had the audacity to reject the electoral coup perpetrated by the IEBC chair, Wafula Chebukati. Kũngĩ nĩ kana mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya Akenya ma ngoo ya ũlau mavikĩĩe kũkwata mbau ĩseso ya silikalĩ ya kwĩtaana ala mekũmbĩlĩtwe nĩ mũnyao na nzaa kwĩsĩla kũnengane ilovia na lĩu wa ũtethyo. Gachagua aneena ũu kavindanĩ kala ũkumbũla nzama ya amemba 15 ma nzama ĩla ĩseũviw'e kwĩsĩla mwamũlo wa ovisi wa mũsumbĩ ũla waumiw'e kwĩ matukũ 21 ma mwai ũũ, na vala yendekaa kũseũvya mũvea wa kĩene wa kũmantha ilovia sya kũkitana na nzaa na mũnyao ũla wĩkũmbĩlĩtye isio mbingĩ sya Kenya. Nzama ĩĩ yĩũngamĩwa nĩ ovisaa mũnene kambunĩnĩ wa Safaricom, Peter Ndegwa, na mũandĩki wayo eĩthĩwa Mũrage Mũrĩmi kuma ovisinĩ wa mũnini wa mũsumbĩ. Number that will be established soon by this committee. Already, our men and women in the Kenya Defence Forces have offered to forego one day's salary to contribute to the response kitty. The National Youth Service has followed suit. We appeal to Kenyans in food surplus counties to make their contributions through the offices of governors and respective county commissioners. The governors and county commissioners will work with the task force to be unveiled today and will coordinate the transfer of food to Kenyans suffering in deficit areas. In addition, we send out a request to the media to make a financial or in-kind contribution in terms of airtime and newspaper space to popularize this appeal and the pay bill. Silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyaumbũla kwongeleka kwa syĩko sya kũvukw'a na kaũ wa mĩvaĩ kuma syĩko mbee wa 1000 ila syalivotĩtwe mwakanĩ mũvĩtu. Sub-kauntinĩ ya Kĩsaũnĩ ĩwetwa kwĩthĩwa ĩtongoetye nthĩnĩ wa syĩko ithi. Ũu nĩ kwĩanana na County Commissioner wa Mombasa, John Otieno, vala aineena kavindanĩ kala silikalĩ ya Mombasa yakwatĩanĩa na makundi mate ma kĩsilikalĩ kwambĩĩsya mĩthenya 16 ya kũkitana na syĩko ithi. Wenda ene nthĩ kwĩyumĩlya na kũlivoti syĩko sya mũthemba ũũ nĩ kana ene nthĩ onthe methĩwe me ũsũvĩonĩ. Angelina Musee nũkũelesya mbeange. Kaunti ya Mombasa nĩyakwatĩanĩa na makundi mate ma kĩselikalĩ kwambĩĩsya mĩthenya 16 ya wanaharakati kana 16 days of activism, vala kyelelo kya mwaka ũũ nĩ kũmina kaũ wa kĩ-mĩvaĩ na wa kĩ-mwĩĩ kwĩ amwaitũ na syana sya eĩtu, kyathĩ kĩla kyatwaiwa ngalĩko sya Chuda sub-kauntinĩ ya Mvita. Aineenea kyathĩnĩ kĩu, County Commissioner wa Mombasa, John Otieno, nĩwaweta kana kũvukywa kaũ wa kĩ-mĩvaĩ na kũvukywa kwa syana sya eĩtu na tũmwana na kũekwa kwa aka ta syĩko sya kũnyamaasw'a kĩ-mwĩĩ na kĩ-mĩvaĩ, na ila syalivotiwe mwakanĩ mũvĩtu syĩwetwa kwĩthĩwa ne syĩko mbee wa 1000, vala Otieno ũkũweta kana nĩsyongelekete kwa kĩlungu kĩnene nĩ kumana na movundĩsyo ma kũmathuthya ene nthĩ kũlivoti syĩko sya mũthemba ũũ, vala ũkũweta kana yuyu ene nthĩ nĩmeyumĩlĩtye na kũlea kũkilĩlya syĩko sya mũthemba ũũ. In Mombasa County, most reported cases are defilements, rape, sodomy, domestic violence, and few cases of FGM. Last year, reported cases were over 1,000, and because of more sensitization to the community, this year more cases are being reported, with the defilement cases increasing to adolescents and children. Sodomy cases are also highly reported in Likoni, Jomvu, Kisauni, and Mombasa sub-counties, with Kisauni bearing the biggest burden. Kamishena ũũ nĩwenda makundi mate ma kĩselikalĩ kũkwatĩanĩa na ene nthĩ o vamwe na maovisaa ma volisi kũkitana na syĩko sya mũthemba ũũ, vala wenda ene nthĩ maikavikĩĩe kũkilĩlya syĩko sya ene nthĩ kũnyamaasw'a kwa nzĩa ya kĩmwĩĩ o vamwe na kaũ wa kĩmĩvaĩ. Kwa hivyo tuko hapa ili tuweze kuungana pamoja, tuweze kuwa kitu kimoja, tuweze kuongea kwa sauti moja, ili tuhakikishe ya kwamba tumerudisha chini ile idadi ya wale ambao wanadhulumiwa, ama tumekomesha kabisa dhuluma dhidi ya wanawake, wasichana na wazee. Na hii inawezekana tukiwa tumeshikana mkono, tukiwa tunaongea kwa lugha moja, na ikiwa sisi zote tunasema no, haiwezekani. Syĩko ii nĩsyawetwa kwĩthĩwa syĩkinyĩte mũno sub-kauntinĩ ya Kisauni, vala ikũwetwa syothotheetwe vanene nĩ ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, ũkya o vamwe na ene nthĩ kũkilĩlya syĩko sya mũthemba ũũ, vala makundi mate ma kĩselikalĩ o vamwe na ndongoi kĩsionĩ kĩu menda ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana ala maũmĩsw'e kana kũnyamaasw'a kĩ-mwĩĩ kana kwĩsĩla kaũ nĩmavikĩĩa kũkwata haki. Tumeweka kipaumbele katika hizi kesi za watoto kubakwa, wa kiume na wa kike pia. Tumewekwa, yani, katika judiciary yetu tunataka iwe isichukue zaidi ya siku 5 mahakama kutoa hukumu zake. It's high time. As much as we want to sensitize our girls, there is also need to sensitize our boys. So we should go hand in hand, working with both girls and boys to avoid so many cases going on now. Maskini ni mojawapo ambayo inasababisha visa hivi, alafu pia utumiaji wa mihadarati. Mtu saa ingine ile akili imekuwa si yake, si vile anavyofikiria straight. Ũu woka kavindanĩ kala mavingũa mĩthenya 16 ya kũkitana na kaũ wa kĩ-mĩvaĩ kwĩ amwaitũ ĩseso yĩla yĩvanĩtwe kũthela matukũ 10 ma mwai wa 12 mwakanĩ ũũ, vala ene ianda maweta kana nĩmakũendee na kũthuthya ene nthĩ kwona kana syĩko ii nĩsyaoleka vaa kauntinĩ ya Mombasa. Sexual gender violence ni wale ambao wako miaka 10 hadi 14 na wale ambao wako kati ya miaka 15 hadi 19. Kuanzia leo kuendelea, mpaka tarehe 10, kuna siku nyingi zinaadhimishwa, lakini zote hizo ni kupatia watu, wananchi elimu ili waweze kuhakikisha kwamba wanazuia yale mambo ambayo yanaathiri maisha yetu. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.